dwi'n gobeithio i ddilyn y cystyriaeth hon, bydd yr unawdwyr cerdd dant yn barod yn cerdd y llwyfan. Ond da ni bron a bod yn barod, dwi bethan yn gallu dod at bwrdd y beirniad. Mae hi barod i fynd ymlaen i'r cystyriaeth dwysio disgol. Ac mae grŵp cyntaf yn barod ar y llwyfan yma. Sef Haf Towels a Lucy May. Diolch yn fawr.